Kia ora tamariki mā. So we're going to do a song called Ko Nā Rā o Te Wiki Ēnei. This is a song to get all the days of our week. Um, Ella is going to help me with the days, and I've got um, Maisie who's going to help me with the singing. Um, so let's go over the days. So we've got um, Rahina. Rahina is Monday. Monday. Uh, Ratu. Tuesday. Tuesday. Um, Ra'apa. Wednesday. You're so good at this. Um, what about Rāpare? Thursday. Thursday. Um, Rāmere? Friday. Well, I remember that one because Rāmere is like Mary. It's a Mere, a Merry Friday. Um, Rāhoroi? Saturday. Yes. And there's one more day of the week, and that is Rātapu. Sunday. Yay! Thanks, Ella Let's do it. Ko nā rā o te wiki e nei Ko nā rā o te wiki e nei Rāhina rātū rā apa Ko nā rā o te wiki e nei Rā pare rā mere rā horoi Ko nā rā o te wiki e nei Rā tapu, rā tapu Ko nā rā o te wiki e nei Rā tapu, rā tapu Ko nā rā o te wiki e nei Should we do it again? Let's do it one more time. Ko nā rā o te wiki e nei Ko nā rā o te wiki e nei Here we go! Rāhina rā tū rā apa Ko nā rā o te wiki e nei Rā pare rā mere rā horoi.